berffaith. Ond mae'r wolais Iesu wedi delio hefo'r peth sydd yn gwahanu ni oddi wrth Duw, fel yn bod ni'n gallu dod i berthynas efo Duw. Fel bod yr sbwriel, y pechod, y drygioni yma wedi ddelio hefo fo. A rwan da ni'n gallu dod at Dduw yn llawen a gwybod i fod o'n yn derbyn ni, gwybod i fod o wedi'n glanhau ni, gwybod i fod o'n gwrando'r yn gweddia ni, a bod ni'n ddiogel am byth bysoedd gyda Duw. Ond da ni dal yn amherffaith. Da ni dal yn methu, da ni dal yn syrthio, da ni dal yn gallu bod y wirion, da ni dal i allu pechu a gwneud pethau drwg. Ond mae'r ysbryd a'r waith y mywyd y Cristion yn bod ni'n syrthio ac yn methu. Problem yn aml iawn i Gristnogion ydy, dwi wedi gwneud hynny, ddyliwn ni ddim bod wedi gwneud hynny. Ac felly, maen nhw'n meddwl bod Duw wedi gorffan hefo nhw. Na fo. Nid dyna sydd yn digwydd y mywyd y Cristion. Da ni methu, da ni syrthio, da ni gwneud camgymeriadau, ond mae'r ysbryd dal yn calonna ni, yn gweithio, yn aildanio. Chi'n bod, hefo'r cynni ariannol mae Vicky a fi wedi bod yn edrych ar monitor trydan a nwy. Sgyn rhoi o'na chi'r smart meters yma. Da ni'n gwylio teledu ddim mwy, da ni'n edrych ar y monitor a meddwl, faint o arian da ni wedi wario. Ac un o'r pethau da ni wedi bod yn neud ydy troi y thermostat i lawr i arbad gwres. Mae ffwrdd ar hyn o bryd, diolch i drefn. Ond mae thermostat yn handi, oherwydd os di mynd yn rhy oer, mae'r thermostat yn cychwyn y gwres canolog ac yn eich cnesu chi. Dyma ddarlun bach o waith yr ysbryd y mywyd y Cristion. Mae o fel thermostat. Pan da chi'n crwydro i ffwrdd, pan da chi'n teimlo'n oer tuag at bethau Duw, pan da chi'n cael amheuon ynglyn â ffydd yn Iesu Grist, pan da chi ddim yn gweddio, pan da chi ddim isio darllen adnod o'r Beibl, mae'r Ysbryd Glân fel thermostat yn eich calonna chi, sydd yn ail gynna y boilar, sydd yn cnesu chi tuag at Dduw, i sylweddoli gariad